Assalamualaikum ya teman-teman, kembali lagi di channel aku ya, Chang Yajun. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, banyak rezekinya. Amin amin ya robbal alamin ya teman-teman. Hari ini akan aku unboxing belanjaan dari pasar tadi ya teman-teman. Ikutin aku ya teman-teman, tonton sampai selesai dan jangan di skip. Let's go. Kita unboxing nih teman-teman. Meme beli apa itu? Beli fong mi tangkal, beli semangka ini teman-teman. Udah dipotong-potong nih semangka, segeran buat segeran ya teman-teman. Ini 153 Indonesia. Cuma beli roti. Hari ini beli sayurnya nggak banyak teman-teman. Ini teman-teman sebungkul 45 NT ya. Satu ini Oh. Terus beli ini sayap ayam teman-teman. Sayap ayam. Ya, hari ini belanjanya nggak begitu banyak ya. Sini Meme beli ini apa? Putren ya teman-teman. Terus aku beli kangkung dan bayam. Nah, sama ini teman-teman Jipang. Beli tomat. Hari ini belanjanya sedikit ya teman-teman. Shangsu sama pakai ya. Allah buka. Belanjaan hari ini sedikit ya teman-teman. Terus beli tahu ini teman-teman, apa bacem. Tahu kecil-kecil ini dibacem nanti besok sama telur ya teman-teman. Ini 1 kilo orang sini 60 NT. Terus ini teman-teman beli ikan ya, ikan kayak gini. Ini beli 300, satunya 150. Mahal kalau di pasar. Di pasar sore sini ini mahal banget nih. Tahu Aisyah. Lihat teman-teman, si Meme mau makan ini ya. Roti atau tangkal. Wah. Một vị chè. Bằng đi chè. Bữa chè nó大块的，切小块的。cepetan。这样子。来啦，我帮你用啊，你不会了。我知道要这样子用切。拿去。快来，切啊！好，拿去啊。好，快点吃。Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mantap. Satu kata sih. Satu katanya teman-teman. Ini dulu nih teman-teman. Ceritanya habis terus. Lapar katanya makan
Kue. Kue apa? 奇怪呀，爸爸，我路过了， Sama 这个好 makan 美。嗯。Hasu karashi. Nah ini teman-teman. Ini teman-teman. 番茄酱我可以沾薯条哦，我要吃番茄酱蒸薯条。我再沾点去。Habis goreng ini banyak. Enak. Itu. 大鱼妹妹，妹妹哟，我的手有到，我的手那个番茄酱啊！快点吃啊！等我讲麦克风干什么？让他听到你讲话啊！快点吃！大虎给我，Nah, aku akan makan sawi ayam dulu ya teman. 这个写字我比较会写。 Sama nyicipin kue, Meme beli kue ini. 我自己接，等一下我自己接给你。Awal, boyocen enggak? Cici aja. Mau cicipin. Enak apa enggak ya? 你干嘛？给我擦一擦手啊！ Nak wesen aja. Enak teman-teman. Honey baby ani najaku， 我切了一块小小的。 Ini namanya apa? Pumi pangkal. Apa ya? 我切了。 Madu. Kue madu dan kue madu. 接。 你会用啊？ 接。 直到放冰箱，明天吃。吃。 切。 那。 接，切。好了，你这。 这个我切哦。好低哦。Ini beli susu. Teh susu ya. Teh susu. Aku minum air putih aja. Teh susu. Nyobain sewiwi ya teman, sewiwi ayamnya. Sewiwi ayam. Kayaknya gorengnya nggak begitu kering. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai saus. 菠萝蜜蛋糕。蜂蜜蛋糕。就这样，蜂蜜蛋糕。什么时候才有蜂蜜味道？我要拉上来，不要喝到珍珠。 Tadi pasarnya rame teman-teman. Tapi aku nggak ngambil video di pasarnya, ngambil unboxing di rumah aja. 还有菠萝蜜蛋糕，给你们吃。上面有一个真的，黄的。 蜂蜜啊，赶快去啊！
好吃，好吃kata si Memeng. 好吃kata si Memeng. Kata si Memeng. 好吃kata si Memeng. Kata betul. Ini suwiwi ayam ini beli 5 120. Ya ini masih ada doang. Terima kasih lama. Siap semua. 我是很开心啊，因为我去买菜很高兴啊。我还要再吃哦。Diajak jalan ke pasar. 我家家不走。切喽，切，好吃。切下去，我切一块一遍一遍的。切。哦，面包出来哦，失败了。Aku makan 2 teman. Oh. Ini gorengnya enggak begitu kriuk. 好热哦。我切一遍的。上面比较不喜欢吃的不理。那我一大口吃下去。Ya lumayan enak juga teman. Ha 小声讲不好看，人家等一下都会笑你。要这样好看一点好吗？Udah kecil. Dia nggak mau makan sayap ayamnya tuh. Dia lagi suka makan kuenya. Baru ya jangan makan啊。那我不要啊了。这个就是肉底，我可以切这个皮，一大块的皮哦。肉底的。它可以从后面切吗？对啊。切，后面切不到。快完成了。Itu makasih Meme. Makan apa? Makan sehat walafiat. Sehat walafiat terus? Panjang umur. Panjang umur. Nah oleh. Berdiri. 这个刀子好利哦。可以切我吗？我不知道。不可以切我还是可以？我直接切一小块的。你在动藏起来。Makan seluruh 2. Kenyang teman-teman. Karena apa? Papan. Airnya 1 botol habis. 好好吃的。我是吸血鬼，哈哈哈哈！我是吸血鬼，哈哈哈哈！我是吸血鬼哦，哈哈哈！吸鬼。Halo Ma. Terima kasih ya teman-teman yang sudah nonton video kami. Jangan lupa subscribe, 别忘了按赞、订阅和频道哦，拜拜。Assalamualaikum.
Assalamualaikum, sampai jumpa di video berikutnya ya teman-teman. Bye bye.